Dai ni gaw, ndai America mungdan na high school kaw na jawng ma ni, numsha ni, lasha ni, hpa baw ginsup hpa hpe grau na ginsup ai kun ngu hpe, shi na shaning hku na, ngu na state hku na i, number one sports ni hpe anhte yu yu na re. Ndai ngai na Tableau public profile dai rai nga. Ndai visualization i, ya na zawn reports ni hpa ni shapraw ai myit lawm ai masha ni gaw software amyu myu lang ai. Dai wa na ndai Tableau ngu software ma top software langai rai nga. Ngai bungli gaw ngai ndai shani shagu lang ai. Ndai ngai na public profile bungli na rau n seng ai. Nan dai wa na wa mara da data gaw public data rai nga, masha ni ndai workbook ni hpe download mai galaw ai, shanhte ma ndai hpe replicate bai mai galaw ai, ndai wa na formula ni hpe shanhte i yu di mai hka ja la le i, dai hku rai nga, ngai ma, ndai wa ngai mara da ni mahkra rai nga. Ndai wa na she, ndai wa ngai na followers ni, ndai wa ngai hkan follow galaw da masha ni i, shanhte na reports ni hpe ngai grai ra di i, nkau ni na reports ni hpe ngai download bai galaw la na she, ngai hkan ngai bai shachyaw la le i, dai hku hka ja yang grai lawan hkra chye wa, dai majaw. Ndai wa ngai na favorite i ngai ra ai reports ni hpe ngai i hpa ngai rau shaloi hkan i bai na galaw la chye na matu nga na ngai save da ni ngai na favorite i galaw da reports ni rai nga. Dai ni ngai nanhte hpe madun dan mayu ai gaw, ndai reports rai nga. Ndai hpe gara hku bai galaw la na kun nga hpe ngai madun dan mayu ai. Lisa Rapp ngu ai ndai numsha shi galaw da ai re. Ngu na nang gaw download button nga. Download galaw la yang nang mu rai na, Tableau workbook nga. Nanhte hpe bai shachyaw na matu wa nang gaw, Tableau desktop nga i gumhpraw jaw di lang ra baw, dai baw nga ra, dai hku n nga yang chyamaw chyim yaw yak ai. Ngai chyamaw dai nga rai majaw dai rau galaw ai. Rai timung, ngai nanhte ni hpe madun dan mayu ai. Gara hku download galaw la na ngu i, ngai na version gaw 2019-3 rai nga. Gumhpraw jaw ra baw version, ngai na computer ngai wora bang da ai. Ndai madu ra ai version gaw wa dip na download galaw la ra, galaw la di she dai, shi na formula ni hpe bai study galaw rai di madu gaw bai shachyaw la ra. Ngai chyamaw download galaw ngu sai re majaw ngai gaw rai sai, pak kau sai. Ndai workbook hpe du download galaw la yang gaw, ndai shi na workbook gaw data ma lawm ai kalang ta i, dai data hpe gaw yu yu ga. Ndai data hpe ngai download galaw da ngu chyalu re ai majaw, ngai madun dan na. Nang gaw, dai mi yet na grai tsawm ai map i, ndai hpe, ndai Excel file kaw na, ndai hpe sha lang di galaw da ga. Boys participation, girls participation, daw shi na i, ginsup hpa amyu myu, na daw shi na state, daw shi na academic year i, 2018 to 2019, dai shaning hta ndai Alabama State kaw na i, numsha ni, lasha ni, high school kaw na ma ni i, hpa baw ginsup hpa hpe mahtang shanhte nambat langai hku na shanhte kasup ai kun ngu dai hku mai yu le. Nang gaw Alabama, na scroll down, mu ne, Maryland i, America mungdan gaw state 50 nga, dai ni mahkra na. Reports ret n shapraw shi shaloi anhte data hpe mai yu ai. Nang gaw Control A, galaw kaw na she anhte ni gaw pivot table nga baw rau wa mai yu. Ga shaloi nang gaw insert, pivot table, okay sha dip dat u, worksheet nnan galaw u da. Ngu ne? Year. Na shi na filter bang gaw li. Shaning grai law. Grai law kaw na hpang jahtum shaning gaw yu yu ga. 2018 to 2019. Ngu na she state. State ni grai law. Mahkra hpe n kam yu. Okay, let's say, Colorado. Boys participation. Ne numsha ni, lasha ni, ngu na she, shi na sports hku yu yu ga. 2018-19 ning Colorado State gaw lasha ni hpa baw ginsup hpa hpe nambat langai madung galaw de kasup ai da da. Ne numsha ni na, grai law lai shi na ginsup hpa amyu myu ndai mungdan gaw. Ndai hku yu ga nga yang gaw, nang gaw kalang ta n chye lai, nambat ni grai law re majaw. Dai majaw hkra hku galaw kaw na. Control Shift, right arrow, down arrow, Control C, copy. Naw sa. Control V, paste. Dai na mung mahkra hpe Control A galaw kaw na she, Control A galaw na, nang gaw sa na, format, auto fit, column width. Nang gaw, shi hkrai shi mahkra shang hkra galaw kau ya lai. Ngu na anhte naw yu dat na, yu dat na, ndai garen tu taw anhte n ra. Anhte ndai gaw mahkra hpe pawng da i, lasha ni gaw mun 7 e 5000 jan, numsha ni gaw mun 6 jan i, shanhte ndai state kaw high school jawng ma ni i, nga na hku nga. Okay, ngu na she Control A, bai galaw galaw na she nang gaw data nga gaw sa, sa na she nang gaw sort, dip na she, hpa baw rau yu na, lasha ni na shawng yu yu ga. Largest to smallest. Law dik htum ga hpaw, ntsa mu na hku galaw ga. Mu ne? American football le football ngu gaw. Dai kasup dik htum rai, da, ndai Colorado gaw. I, ndai data. Lasha ni gaw football number 1 rai ai da. Ngu na baseball, track and field, na lagat shingjawng ai, soccer, anhte na bawlung htawng, i dai ni nga na hku nga. Sort de bai sa na, numsha lata da ga. Numsha ni gaw volleyball i number 1 hku na kasup ai da, dai state gaw. Ngu na basketball ni kasup ai da, ngu na lagat ai da, ngu na soccer gaw numsha ni, lasha ni lahkawng e na matu nambat 4 rai na hku nga ndai state gaw. Dai hku wa mai yu ai. Ya wa anhte ni gaw dai state shagu na nambat 1 i, dai ni hpe sha anhte gaw yu na i, ndai nambat 1, numsha ni na matu nambat 1, lasha ni na matu nambat 1 i, dan re hpe yu na anhte ni gaw map shatai na, map galaw na li. Ya, Tableau Public nga wa hpaw da yu ga. Ndai gaw paid version, ndai gaw free version, free version gaw galaw yu ga. Ndai free version gaw kadai ma mai download mai galaw la i. Na na Windows computer ma rai rai, na na MacBook ma rai rai, dai gaw na download mai galaw la na nang mai lang ai. Rai timung, na na computer gaw nang mai save ai. Ndai gaw save yang gaw kalang ta, ngai na myit na madun ai i, ndai na na public profile ndai de du ma na. Dai majaw, ndai free version lang ai masha ni gaw public data ni sha lang na galaw lai. Na na data hpe nang share galaw ra lai. Dai hku download n galaw sha masha ni dai YouTube hkan ni mara ada i tutorial ni website hkan na tutorials ni hpe nang hkang galaw na matu nga yang gaw, ndai free version rau ma mai, ndai rau mai galaw sai. Let's launch Tableau Public. Okay, anhte ni gaw mi ya na file gaw CSV file rai nga, dai majaw anhte ni gaw text file de sa dat na. Sa na she input. Nang kam ai shara mai save da lai na na computer. Ngai gaw ndai i, ndai shara Tableau input nga mahkra hpe save law da ga. Nang gaw mi ya na file na mying gaw ndai rai nga. Anhte Excel gaw yu ai data rai nga. Boys participation i, then numeric, sports type, character. Ndai shi na state i, ndai gaw gara hku tsun na geographical data nga baw rai nga nang gaw. Ndai symbol ndai nga geographical data. Ndai gaw shi shaning character hku na sha madun da, shi date hku na madun da. Hpa majaw da nga yang gaw, shi academic year i shaning lahkawng hpe pawng da re ai majaw. Shawng na ndai gaw sa dat na. Anhte ni gaw America kaw na map hpe sha n kam ai la, anhte ni gaw customized map i ndai galaw mayu ai. Tableau kata na map gaw, ndai baw map n mai galaw. Ga shadawn e map i Tableau kaw na map rau galaw na nga yang gaw, nang gaw kalang ta mai galaw ai, nang gaw state kaw detail nga gaw bang. Bang na nang gaw latitude, longitude kalang ta shiga shi paw wa mu re ne, ngai mi state nga ba sha ne mara da dai shiga shi mahkra rai ma sai. Ngu ne, ndai baw sha byin wa, ngu na Hawaii gaw ndai gaw, Alaska gaw ndai gaw, mahkra hpe sha mi gaw sha i, dai hku bang na matu gaw yak taw nga li, nang mu ne. Ndai gaw customized map rai nga, ndai hku galaw la na matu. Dai majaw anhte internet kaw na anhte mapping file langai hpe download galaw da ga. Masha ni ge chyam de galaw da ni nga li. Shanhte na gara hku galaw la nga hpe shanhte ni bai share galaw da, internet ntsa. Sha row hte column dai hku shara ni jaw rai di dai hku galaw le. The file can be downloaded here da nang. Google Drive hex map a i ndai rai nga. Ndai file gaw du ma dai i. Ndai wa mai download mai galaw la. Ngai chyawm gaw download galaw ngu sai re majaw, download n galaw sai, nanhte hpe madun dan mayu di, dai hku ni mai tam la ngu. Okay. Ndai n ra ai. N ra yang a hpa galaw na nang gaw. Ngu ne clear sheet. Ma ka ma mat sai. Import langai bai galaw na, ne Excel file nga ngai dai hpe save galaw da, hex map ngu nga. Nang gaw, hex map plots nga. Ndai gaw full name Alaska, Alabama, AL i, ndai gaw shi na abbreviation nga. Nang map galaw lai shi na i dagu bung ra lai. Na ndai gaw state nga yu ga, ndai gaw anhte na data. Ya anhte na main data ne, main data wa na state gaw gara hku re. Shi ma abbreviation nga, dai majaw ndai state nga hta wora abbreviation nga i, ndai lahkawng hpe anhte ni gaw join key hku na galaw ra. Dai majaw nang gaw main data gaw select galaw da, galaw da na she data de sa, sa na she edit blend relationship, blending galaw ga. Nang gaw state and state she automatically i mying bung ai hpe kalang ta galaw ya, rai timung n bung ai. Langai gaw full name i rai taw nga, ndai wa na state gaw, anhte na main data wa na state gaw abbreviation i AL, CA dai baw rai nga. Rai timung ndai hex map i ndai mapping file kaw na state gaw ndai gaw full name rai taw nga, dai majaw anhte ni gaw custom de sa, sa na she nang gaw ndai wa select galaw na she edit galaw. Main data wa na gaw state, rai timung, ndai mapping data wa na gaw abbreviation rai ra. Value bung ra na, AL, ndai mung AL. Ndai gaw MD nga yang, ndai mung MD, dai hku galaw ga. Ya gaw okay. Hex map nga gaw sa, sa na she, column hpe gaw column hpe wa bang. Row hpe gaw row wa bang. Wa bang na hpa baw galaw na, ndai de sa, sa na mu ne, ndai baw wa re ne, ndai hpe dip ra, de initiate galaw li. Shan lahkawng hpe link galaw ga, ndai hpe n dip yang nang, ndai wa na column ni i, ndai wa na ndai fields hpe nang n mai lang ai. Dai majaw anhte ni gaw lang na matu, ndai wa dip kau ra ai. Ya connected rai masai, shan lahkawng. Mi anhte relationship galaw da ya lai. Ngu na she anhte ni gaw, ndai na state hpe ndai wa mai bang ai. Ngu ne? Rai timung, map gaw nhtang hku rai taw nga. Dai majaw nang gaw, right click, edit axis, reverse. Ya jaw masai nang gaw. Alaska, Hawaii, square. Entire view galaw gaw, galaw gaw na she nang gaw, square galaw, galaw na she nang gaw, kaba ra na. Anhte ra, anhte i yu na le, yu sawm ai du hkra kaba ra na nang gaw. Okay, rai sai ne. Ndai ram rai sai, rai na she, anhte ni gaw hpa baw naw galaw na ta nga yang gaw, ndai map ntsa sumla ni bai mara amyu re ai majaw, anhte ni gaw duplicate galaw ra. Dai majaw, ndai gaw control dip, dip na she ndai de sa. Nang gaw lahkawng rai masai. Ngu na, ndai bai dip, dip na, nhtang hku rai taw nga hpe bai byeng kaw na, reverse. Galaw na she, anhte ni gaw ndai hpe ndai kahtap kaw na. Kalang ta, i, nang, ngu ne, okay. Do exit. Kahtap kau sai. Kahtap kaw na anhte ni gaw, kahtap kau yang gaw, i, mahkra lahkawng yang bung ai, size ma bung ai re, duplicate galaw da re ai majaw i, square ma rai taw nga ai majaw, lam wa, shai ai hpe mu mi yang gaw, ndai wa dip. Dip da yang gaw, nang mu ne, number 2 nga re ne, number 2 nga ndai hpe tsun ai ga. Dai majaw anhte ndai hpe, circle galaw gaw da na. I think size bung taw nga re, nang mu ne, circle. Color ma galaw da yu ga, change da yu ga na. Mu ne. Ndai gaw nambat langai gaw square, nambat lahkawng gaw circle. Rai timung, ntsa gaw i dai hku mara taw nga wa shara ni chyami shut taw nga le, dai majaw anhte ni gaw, ndai right click wa dip, dip na she anhte ni gaw synchronize axis i, synchronize galaw gaw ra. Mu ne? Ya gaw ndai ni hpe makoi gaw, makoi gaw na she anhte ni gaw ndai grid lines ni hpe anhte n ra ai majaw nang gaw, ndai worksheet pane gaw right click dip na she format de sa, mu ne, column, none, zero lines ma n ra. Na axis ticks nga hpa ma. Okay, na she nang row de bai sa. None. Zero lines. No. Never mind, none. Ne naw nga law nga rai ne. Dai hpe makoi kaw na matu na sheet kaw sa. Zero line. Dai hku n mai rai ne, na ndai bai sa. Na format borders. Nang gaw na row divider nga rai ne. None. Ba ma sai. Column divider. None. Ya chama hpa ma nga ma sai. Okay. Ya, 1088 rai wa sai rai nna, nang shaning grai law rai nna, shaning langai hpe anhte shawng yu ga, ndai hpang jahtum na, 2008, 2019 i, dai academic year gaw, ndai state gaw numsha ni i, gara ginsup hpa hpe nambat langai hku na kasup ai ta, dai yu mayu ai. I state shagu kaw na lai i. Dai majaw anhte ni gaw calculated field langai galaw ra ai. Create calculated field. Rank per state girls, numsha ni na i. Rank unique. Sum of girls participation, descending order. Law kaw na n law dai yawm wa hkra le, dai maga rai du wa hkra. Ngu na sha nang gaw default table calculation nga rai na, ne wa dip dip na she, nang gaw compute using sport i, sport hpe i lang na anhte galaw na. Ginsup hpa hpe yu na nang gaw rank galaw rai majaw nang gaw ginsup hpa hpe anhte wa bang da na, nang gaw sport nga hpe ndai wa mara da na. Detail, dai wa sha wa mara da na. Mara na she anhte ni gaw nang gaw ndai hpe discrete galaw kaw na. Galaw kaw na she nang gaw mu na. One, dip da ga, shawng nnan na hpa sha anhte yu mayu. Nang gaw, okay. Good. Okay, ndai wa gaw baseball. Ndai wa gaw volleyball. Re ndai shaning ni grai law taw nga re ne. Year. Hpang jahtum na shaning hpe sha anhte yu na. Okay. Volleyball. No. Lagat shingjawng a li, track and field. Soccer. Soccer. I, nbung ai state hte ngai. Okay, ya gaw dai rai sai, rai na she anhte ni gaw hpa baw galaw na. Ndai baw sumla ni bang na le. Dai majaw anhte ni gaw, dai de bai sa na she, nambat langai gaw Myitna Square, nambat lahkawng gaw circle. Circle nga re ne, ndai hpe anhte ni gaw wora galaw kaw na, shape nga galaw kaw na. Mu ne, shape nga hpe galaw kaw na she, anhte ni gaw ndai sports hpe mahtang ma shape galaw kaw na. Naw dip na ndai hku shape wa mai galaw ai, dai ni mung ndai gaw control dip di ndai gaw wa mai, ndai hku ma wa mai bang kaw ndai hpe shape. Mu ne. Ke law masai. Ne la gaw. Okay, na basketball, cheerleading, soccer, softball nga re ne. Ndai hpe anhte ni gaw customize galaw na, ndai shape hpe. Ndai numsha ni na, ndai top sports dai ni hpe yu na ngai ma download galaw da masai. Ndai website kaw sa ga. Nang gaw, icons8.com nga i, ndai wa mai mari la, lam wa free lang na ngai gaw website hpe nang gaw credit jaw ra. Ndai report na npu wa ngai ndai website na link ngai galaw da na. Ndai website kaw na i sumla ni hpe ngai wa download galaw di ngai report hpe shapraw ai ga i, dai hpe masha ni hpe chye hkum yu lai. Nang mu ne, ndai ngai, ndai wa bang da na, field hockey ngu ndai nang. Ndai wa gyep bang da yang, shi na sumla ni paw wa, dai wa na ndai hpe ngai download galaw la ga, ngai ra ai ni hpe ndai hku download galaw da sai. Ndai wa sa na Tableau repository nga i nga. Ndai Tableau hpe nang i install galaw she, shi na shi kai shi system hku na create galaw shara nga. My Tableau Prep repository nga mu ne. Tableau nga gyep bang ai dai sha paw wa. Nang mu ne my Tableau repository nga i, dai nga. Nang, ya hpaw dat sai. Hpaw dat na she, nang a shaped nga i, dai wa sa. Nang a sports nga re ne. Dai wa ngai create galaw da le. Mu ne, mi yat na ndai website kaw na ni hpe ngai ndai wa save galaw da ga. Minimize galaw kaw na. Galaw kaw na she, ndai ni hpe wa assign galaw mayu ga la, nang gaw. Dai majaw shape nga galaw kaw sai ne. Galaw kaw na she, anhte ni gaw shape nga wa hpe dip dip na she, basketball i, na default nga re ne, default kaw na anhte ni gaw gara sa na, mi yat na folder kaw na sports nga da sa, sa na basketball nga yang gaw, hpa baw galaw na nang gaw basketball. Cheerleading nga yang gaw nang gaw soccer. Nang gaw Softball, anhte softball. Track and field ngu lagat da le. Volleyball gaw nang gaw. Okay. Re sai. Play. Mu ne, kalang ta. Tada. Ne hku re ma sai. Nang wa mara da na. Ne wa numsha ni na le. Ndai shaning, ndai shaning ta. Ndai hpe wora galaw kaw na, show filter i. Galaw kaw na she nang gaw, single value drop down. Nang na, 2017 to 18 shaning n bung ma sai. Oh, shawng na na rai ma sai nang mu ne. Nkau mi yaw nga dang nga nang competitive spirits and squad. Field hockey. Competitive spirit squad. Ndai cheerleading hte maren sha re. Moi shi gaw ginsup hpa kaw na n sawn ai, ya sawn sa le. Rai timung, anhte ni gaw sumla mara gaw rai ya na. Ndai gaw field hockey. Okay, good. Ndai gaw sha hpe sa. Ndai sha cheerleading hte maren sha rai majaw, field hockey gaw nang gaw. Numsha ni gaw grau hkum hkra kasup ai le, la ni gaw law malawng shi la sha ni ra ai sports gaw masum mali hte da ga n lai. Mu ne, shaning shagu shi n bung taw nga. 2018 dan 19 gaw, nang gaw volleyball chyawm gaw law di htum rai nga, nang gaw volleyball, i. Nga na she, ne, bawlung htawng ai ma, American numsha ni gaw, num ni gaw bawlung htawng kai byin ai rai majaw i, numsha ni ma ya gaw jawng hkani, Golden grau htawng ai le, nang gaw. Maine, New Hampshire, Vermont, Washington DC, Delaware, Maryland, Virginia, ndai gaw Tennessee, hte California. Anhte California gaw numsha ni galoi ma bawlung htawng ai gaw, i, bawlung htawng ai sha, nambat langai, galoi ma California na numsha ni gaw. Nang gaw, shaning shagu shi gaw California gaw number one sports for girls, i, hku rai nga. Okay, color cheng kaw na numsha ni gaw pink. What? Okay, pink. Okay, rai sai. Rai na she anhte ni hpa baw galaw kaw na na, shi na i ndai, tooltip dai hpe anhte wora galaw kaw na. Okay, you know what? I'm going to add this stick ming na bang kaw na. Bang kaw na she, oh, i, ne o mara da de kalang ta. Ne hku paw na hku le. So volleyball, Montana. Okay. Nang anhte keng mai galaw la mai. Nang gaw. Shaning ma bang kaw na nang gaw year nga rai ne. Year nga hpe ma. Gara shaning ta gara sports ni gaw i numsha ni na matu, lasha ni na matu, i number one sports re nga hpe anhte gaw ne mara da dai, anhte ni gaw, customized message i dai, anhte ni gaw i dai hku galaw mayu le. Okay. In, ne column anhte n ra, row nga ma n ra, dai gaw wora map hpe galaw na matu lang ai rai nga. Okay, ndai wa na state i, abbreviation ne sha, state ni mying galu le i, in, ne state hta, in, ne shaning. Sport is sport. Or, ngu ne. Ndai hpe anhte ni nau mai yu na preview. Ngu ne. In Alabama in 2018-19, number one sport for girls is basketball. I dai hku paw le. Ne galaw na. Rai sai. O nga galaw ga sa na. Ngu ne. Ra hte. Track and field. Volleyball. I nang na a state hkan e hkam mai yu le. No, volleyball, track and field, mu na softball, basketball. No, cheerleading, soccer. Okay, dai hku mai galaw la yaw. Delete, duplicate. Ya hpa baw galaw na, Lasha nye na favorite. Ndai hpe duplicate galaw kaw na, Lasha nye na rau hpe. Okay, Lasha nye na, Lasha nye na. Good. Ya gaw, Lasha nye na. Okay. Football. Football mat taw nga re ai. Numsha ni gaw kadai ma football n tsup ai le. Dai majaw anhte mi a map ai shaloi football nga n mu taw nga. Dai majaw mu ne, nambat lahkawng bai wa dip, dip na she na shape nga wa bai wa dip. Dip na she, na mu ne basketball, football nga wa. No sa, sports kaw bai sa sa na she nang, na American football. Tada, mu ne. La ni wa ndai sha tsup ai le. Na girls is football, no, numsha ni, no, Lasha ni na le. Dai majaw ndai ni hpe bai byeng gaw ra. No wa, dip na she no two step da sa, sa na she four, no, la ni na le. La ni na. Okay, football. Ndai shingding hta i, na mu na. Okay. Sa rai na she, color ching kaw na. Nambat langai wa dip dip na she nang mu na color. Okay, asa. Numsha ni na ndai, Lasha ni na ndai. Okay, asa. It's good. La ni gaw American football, basketball hte soccer i, dai ni sha law malawng ra na hku nga. American football number one. Anhte California gaw mung football sha ra na hku nga. Lasha ni gaw. Ne state ni gaw sha i ne soccer grau tsup ai ra Lasha ni gaw. I Maine, Vermont, i, ndai shingding hta, 2018 to 19 hta. Website de bai sa yu ga shi na, ura mi na original. Numsha ma Lasha na hpe shi gaw dashboard langai gaw sha bang gaw, bang kaw na she shi gaw ne na mu na ne baw nga, no. Num nga yang gaw, num ni na sha paw. Mu ne, numsha bai color bai rai masai. Na shi na top sports ni. Na la ni na top sports. Ngai hkawng masum mali i. Dai sha rai na hku nga. Dai hpe anhte nyawng bai galaw ra le. Dai hku i ne, dashboard gaw dai lahkawng hpe dai hku, ra hku sa na swap galaw le i. Dai galaw na matu anhte ni gaw parameter control rau galaw ra. Dai majaw anhte ni gaw parameter wa galaw ra anhte. Dai majaw ndai wa ma mai, ndai wa ma mai hpa n ra, nang gaw right click galaw, galaw na she nang gaw create a parameter nga wa galaw ra. Galaw na she sheet swap i string. Galaw na she list galaw ra, galaw na she nang gaw, numsha ni na matu gaw, girls. Boys, i, dai wa galaw. Show parameter. Ne hpa ma bungli n galaw shi. Hpa majaw nang yaw anhte ne she hpe sha create galaw da, galaw da ngu chyin timung, anhte ni yaw calculated field nga galaw ra, ne hpe activate galaw na matu i. Nang num nga na lata yang gaw num sha paw na hku, la nga na lata yang gaw la sha paw na hku. Na shawng nnan na step rai nga. Ngut dai hpa anhte hpa wa galaw na, ndai page hpe control galaw na matu le i, ndai calculated field nga pa wa galaw ra. Nang gaw create calculated field, right click, Myit gaw parameter nga re ne, ya gaw create calculated field. Calculated field gaw ndai gaw right click na ndai wa mai galaw ai. Ngu na ndai gaw na ma wa mai galaw na nga mu ne, analysis, create calculated field ngu ne. Shara lahkawng na mai galaw la. Okay, create calculated field. Ngu na she nang gaw voice if shi pa wa mu ne, na sheet swap i, ne equals voice, then langai jaw wa na, else zero, end. Shi na syntax gaw dai re, na la sha ni na matu. Na she duplicate galaw, ya numsha ni na matu galaw ra ai. Girls. Ndai na shi na value la i, dai rau wa na galaw ga. Galaw na shanhte ni a hpa galaw na, nang gaw numsha nga yang gaw, ndai gaw numsha ni na le. Numsha ni na nga yang gaw, nang gaw girls nga gaw sa na she nang gaw, ngu ne. One. I, dai wa galaw ra. Numsha ni. Boys nga yang mu re ne, n nga masai nang. Mai masai nang. La sha ni na ma wa galaw nang wa. Ya, girls nga na lata da re ne, dam jaw, numsha ni na paw. Ne wa gaw, boys nga bai wa bang de na. Na tsun sha. At least one. One rai ra. Okay, mu ne. Ne wa ma ne parameter control hpe matun da yu ga. Na mu ne. Girls nga ne wa lata da re ai majaw ne boys gaw n paw ma dai. Lama wa ne wa boys nga na lata da na re ne. Na la ni na sha paw wa sai. Ne numsha ni na ma ma na. Dai hku rai nga. Ndai hpe anhte wa ndai wa mara mayu ga. Ndai hpe shawng adjust galaw kaw na. Ndai hkying mi ram galaw wa ga. Ndai gaw 8, say 50. Mu ne, ndai hku rai ma sai. Galaw kaw na anhte ni hpa wa galaw na, shi na wora title galaw ra le. Ngai galaw na ngu chyalu nga sai re majaw ngai gaw, ndai wa galaw da na, galaw da na she nang gaw, text wa bang da na. Ngai text gaw, nang gaw. Shaning hpe lata hpe i dai, shaning hpe ndai wa, dynamically i dai, madun na matu hpe galaw na, ya ndai hku rai sai. Okay. Ya, anhte, shi na i ga baw bang da sai. Vertical nga i ne mu rai ne, ndai baw block langai hpe nang bang ra, horizontal ma rai rai, vertical ma rai rai, na i nang galaw mayu ai design rau seng na la i. Ya, anhte ndai vertical nga baw galaw mayu, galaw mayu, na, ndai bang ra na nang mu na, ndai npu bang ra na. Dai hku galaw na galaw la ra, ne swap i, page swap galaw shaloi. Nang girls favorite, ndai wa bang ra na. Ndai gaw hide title. I fit entire view. Okay. No. Okay. Ndai hku wa galaw ne ne. Ndai ni hpe gaw shawng nang gaw gara wa galaw da na, floating. No, sham ra da. Ndai hpe ma floating. No, no, sha hkrit mi wa mara da. Nna she ndai hpe ma floating. Shi na shara wa jaw ra, na wa bang da na. Title n ra ai. Galaw ga sai, galaw kaw na she, ndai hpe wa anhte ndai wa mara na. Ndai hpe wa mai hpyen kau ai. Okay, dai hku mai galaw. Ka-ang gaw tawng kaw na. Ngu ne. Dai hku mai galaw. Galaw na she nang gaw, ndai shaning hpe ma dai hku galaw kaw na. Maren sha, ka-ang gaw tawn, ne, nang ra ai shaning. Numsha ni na shawng galaw sai, galaw ngu na anhte ni a baw galaw na, nang gaw, boys favorite. Ndai hpe ndai wa bang, ndai shara wa sha. Wa bang na, ndai ntsa bang na she hpa baw galaw na, boys favorite nga hpe wa bai hide galaw na. Galaw na she, floating. Anhte hpe pat kaw na, pat kaw na she select gender, custom boys galaw na, Shi na wora mat mat dai le, shi na ndai wora mat mat dai. Legend i, gara sports ni grau mahtang i, grau kaja ngu dai hpe, dai mat mat dai. Ndai lahkawng hpe gaw ngai universal filter galaw mayu ai. I, ndai wa lata la yang i, shi na page lahkawng hpe mahkra hpe wora galaw na matu. Dai majaw shaning hpe ndai galaw dat na. All using this data source. Mahkra. Dai hku galaw dat sai. Okay. Shi na shaning. La kasha numsha, mahkra na matu galaw bungli byin mat sai na. Numsha nga yang rai sai ne. Mu ne, shi na shaning hte, shaning shai mat sai. Ya, la sha ni na matu nga lu nga. Dai hku byin lu nga rai ne. Ndai shara sha wa jahkrat ra, dai majaw hpa baw galaw na, ndai wa dip dip na, select galaw dat na, nang wa da, ndai da sa. Sa na she legend nga rai ne, nang show legend. Floating. Mi na shi na shara nga na mu ne, ndai rau wa jahkrat ya ra. Ndai hpe mung shamai gaw. He wa galaw ra na. Okay, asa ya bai jam da yu ga. Numsha. La kasha. Okay, mahkra rai mat sai. Ya ma na shaning ma bungli byin mat sai rai majaw nang, ya gaw. Bai. Okay. Shi na shaning hpe nbang sai sai. Okay, dai hku mai galaw yaw. Nang gaw, la sha. Numsha. Kam ai shaning, hkan yu mai hkum. Hpang jahtum na. Nan de state hkan yu numsha ni. Okay, dai rai sai. Rai na sha anhte ni npu wora bang kaw na, shi na hpa baw da. Ndai baw bang na le. Footnotes i, ndai baw bang na. Num de galaw da rai nga, ne Lisa Rep nga galaw da rai. Ngu na she icons made by. De icon ni hpe gara website kaw na lu nga da baw ni le. Ngai gaw ndai wa na lu rai majaw, ndai website na mying, icons8.com. Ngu na she nang gaw mu ne, na text nga sa, sa na she nang gaw, na wa bang dat. Nang na she, ne. Maybe blue. Okay. Ngu na she, shi na original author le i, dai hpe anhte ni gaw shi hpe credit jaw ra ai. Dai majaw ndai hpe sa sa na she nang gaw, ndai wa dip dip na shi yaw. Ndai num dai galaw da, na ke sawm ai ke galaw da shi. Dai gaw na ndai wa rai, na mahtang rai nga. Ngai copy galaw kau sai, galaw kau na she nang. Ndai hpe wa bang. Ka ngu rai sai. That's okay. All right. Okay, na hku mi galaw kaw na, galaw kaw na she nang gaw. Ndai rai sa, sa na she, save to Tableau Public. Na wa mai save galaw da. Okay, yaw. Ya, dai sha rai sai, ndai shawng madun dan yu di. Okay. Chyeju kaba sai.